Pendapatan belanja daerah Banjarmasin tahun 2023 lalu hanya mencapai sekitar 300 miliar dari target 500 miliar. Ada beberapa faktor nang menyebabkan kada tercapainya pendapatan tersebut. Salah satunya adalah pemasangan 300 alat tapping box nang direncanakan dipasang pada akhir tahun 2023 ternyata belum terlaksana dengan baik. Pendapatan belanja daerah Banjarmasin tahun 2023 lalu hanya mencapai sekitar 300 miliar rupiah dari target 500 miliar rupiah. Ada beberapa faktor nang menyebabkan kada tercapainya pendapatan tersebut. Salah satunya pemasangan 300 alat tapping box nang direncanakan dipasang pada akhir tahun 2023 dengan menyasar rumah makan wan restoran ternyata belum terlaksana dengan baik, sehingga berdampak pada pengoptimalan potensi pajak nang kurang maksimal. Demikian dipadahakan Kepala Badan Pengelolaan Keuangan Pendapatan wan Aset Daerah Banjarmasin, Edi Wibowo, wayah takuni Prima TV usai menggelar rapat refocusing anggaran baisukan Selasa 9 Januari 2024. Menurut Edi Wibowo, dari target penarikan pajak restoran wan rumah makan sebesar 200 miliar rupiah di tahun 2023 lalu, namun nang tercapai hanya sekitar 91 miliar rupiah. Melalui pemasangan alat tapping box, maka akan menggali potensi pajak dari sektor restoran maupun rumah makan. Karena geliat ekonomi di Banjarmasin dari sektor restoran maupun rumah makan terus meningkat. Selain itu, penarikan pajak bumi wan bangunan maupun parkir kada mencapai target, dari 50 miliar rupiah hanya tercapai 38 miliar rupiah. Sedangkan penarikan pajak parkir dari target sekitar 12 miliar rupiah, nang tercapai hanya 9 miliar rupiah. Kalau kita melihat dari capaian dari tahun sebelumnya memang menaik lah. Ya. Dari 250 ke 300 kan ada sekitar hampir 50 M naiknya. Kalau kita lihat dari kenaikan tahun per tahun. Tapi kalau secara keseluruhan memang kita akui dari 500 itu hanya tercapai 300 atau sekitar 53%. 57 lah kalau kada salah, sekitar 57. Dari untuk pajak. Dari situ kita lakukan analisa. Memang banyak hal-hal yang membuat kada tercapai ya. Pertama, dari sisi kinerja kita masih perlu kita tingkatkan, kita akui itu. Kemudian mungkin ada capaian target yang terlalu besar. Nah, kemudian yang kita pemasangan alat itu rata-rata di 2023 kan belum terlaksana di akhir tahun. Di akhir tahun ini akan kita laksanakan. Nah, mudahan dengan adanya itu ada tambahan nah, ke depannya sambil kita mengevaluasi. Nah, untuk target 2024 masih sama seperti tahun 2023. Nah, kita akan evaluasi lagi. Mungkin apa yang, apalagi kan ada pengurangan terkait dengan pajak parkir dari 30% ke 10%. Nah, ini kita akan evaluasi untuk pendapatan 2024 sehingga ke depannya perhitungan kita itu kada meleset banar jauh lagi gitu. Edi Wibowo menyatakan target pendapatan asli daerah tahun 2024 sama dengan tahun sebelumnya, sehingga akan dievaluasi supaya penarikan retribusi pajak agar lebih bisa maksimal.